Mangkana jhâ' parcajâ ka orèng sè karamat sè ghi' odi'. Anapa? Karena bisa karamat ka'dinto, orèng sè ghi' odi' ka'dinto bisa bhâi terkenal è bhumè, kèng è attas langngè' ta' terkenal sama sekali. Tapè bâdâ orèng sè ta' terkenal neng è bhumè, ta' èbhut-sebbhut è bhumè. Bhender, ghi? Ta' èbhut-sebbhut è bhumè, ta' èbâs-abâs neng bhumè, jhâ' ta' maso' ka YouTube. Musleh nèka sè terkenal bânnè kèng polana dâri anu, YouTube. Nèka sè syuting nè. Nèka ghu-lagghu padâ ta' èpangghi è ajunanna Allah, Pak. Bisa bhâi mangkèn malaèkat dâ' sè kennal sakalè ka Musleh. Lah, sè bâdâ è bâbâ mangkèn nèka, sè bân orèng ta' ènal-kennal sakalè, ternyata è langngè' terkenal. Jhâ' ngoca' amin, sara ghâllu, kè. Kan berarti sampèyan ngarep kaulâ ta' hidup sakalè, rè, kan. Mangkana bâdâ duwâ' kèyaè nèka è Madhurâ sama-sama penceramah, sè sami-sami bânnè pottrana kèyaè. Kè Kholil Yasin bân Musleh. Kè Kholil Yasin ghuru ponakan Shah Rukh Khan. Karena bapa'na nyamana Malikan. Shah Rukh Khan, Salman Khan, èngghi Malikan. Mon ma' ngabâlâ sedikit, man, gimana? Jhâ' Kè Kholil Yasin sè ngabâlâ, dhâddhi bi' kaulâ ghun bâdâ apa? Musleh bânnè sami-sami bânnè potona kèyaè, padâ. Anapa Musleh ma' èpakalowar bân Kè Kholil Yasin mangkèn? È zaman mangkèn, mungkin rèng-orèng panèka malè ta' putus asa. Dhâddhi makè bânnè potona kèyaè, mondhuk pabhâjheng, insyaallah ghu-lagghu andi' èlmo manfaat. Sanèka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus keluarga besar dari hadrat almarhum Kiai Haji Muhammad Muzakki Abrori, otamaèpon Lora Mukhlas. Sè bhâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, Bapak Lurah mènabi hadir beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Zikra Maulidir Rasul, sekaligus mengenang dan mendoakan almarhum Kiai Haji Muhammad Muzakki Abrori sè ampon dâpa' dâ' ka 1000 arè dhâri wafatèpon. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Toju' nyaman tokang syuting, nèser sè budi. Ollè ta' la sep-sap bhâi. Jhâ' padâ terro nyongngo'aghi, iyâ, budi. Pahiburi'in nga' ghânèka. Tèghâl kaulâ ta' jâgâ pasèpa' ghânèka, pon. La jhâ' la tegghu' mon la syutingan ghânèka. Pon, toju' pon, roko' pon. Ah, ta' la nyaman. Èngghi. Setuju? Molaè ghellâ' pagghun dâ'-kandâ'ân. Wah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Malem arè mangkèn Bâdâ dua hal sè can kita abâ' kontras. Rasulullah kènto sèdhâ ampon 1000 taon langkong, tapè pagghun yang diperingati lahirnya. Kiai Haji Muhammad Muzakki sèdhâ ollè 3 taon yang diperingati hari wafatnya. Padahal ngadâ'ân Nabi. Nah, nèka, sering ini kita dengar. Maka bidhân ghulâ terrangaghi ya mangkèn malè ta' salah sangka. Pertama, Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto èbuwân taon sebelum beliau lahir. Ka'dinto para rabu jasa beliau dan jabatan beliau sebagai nabi sudah diumumkan sareng ajunanèpon Allah, bahkan dalam Al-Qur'an jelas tegas bahwa orang-orang yang diberi kitab oleh Allah sebelum Nabi lahir, ka'dinto ternyata sudah mengenal Nabi Muhammad sebagaimana mereka mengenal kepada anak mereka sendiri. "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Karena jasanya sudah diumumkan, sudah diberitahukan, bahkan Nabi Muhammad ka'dinto ampon èomomaghi ommat-ommat neng akhir zaman ka'ènto, saka'ènto, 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 kelebihannya saka'ènto, saka'ènto, maka yang diharap dan yang ditunggu-tunggu adalah kelahirannya, bukan wafatnya. Beda sareng orèng Lawangan Daya panèka, sareng orèng Blumbungan nèka. Sareng orèng Plakpak mangkèn ngallè ngèrset ka bârâ'ân. Beda. Mon dhân ghulâ sareng panjhennengngan, jasa kita itu baru terasa kalau kita sudah meninggal dunia. Mon ghi' lahèr ghi' ta' ètemmo. Jhâ' makè la rajâ ghi' ta' ètemmo. Lerres ghi? Jadi lahirnya saja oleh mereka dibawa, dibuat oleh orang-orang sekitar kita, dibuat bahan tertawaan. Mènabi kaulâ bân panjhennengngan, kita ghi' dhâddhi bayi dulu. Orèng sè nyapot kassa' pastè aghellâ'. Aghellâ' ghâbây bahan tertawaan. Pèpèna yo cè' lempona ngala' ka bân bi'. Ghâbây bahan tertawaan. Kita sudah ijab-ijab nangis. Tapi bila Nabi Muhammad ketika lahir itu bukan bahan tertawaan, tapi ini adalah sebuah harapan besar. Karena ka'dinto adalah juru penyelamat keluar padâ bânnè Madhurâ. Mangkèn ka'dinto andi' sèttong keyakinan mitos bahwa ghu'-lagghu' bâdâ sèttong orèng nyamana Rato Adil. Èngghi, èngghi. Rato Adil kan, mon serrèng kona-kona kan sènèka, Rato Adil. Nèka sampè' mangkèn ètè'-dântè'. Dimma Rato Adil ta' iyâ? Atau lagi, bukan mitos ini, ini adalah ada dalam ajaran kita. Ghu'-lagghu' bâdâ Imam Mahdi. Èdântè' ghu'-lagghu'. Bilâ yâ, bilâ yâ? Enjâ' para' kiamat bilâ la kalowar. Kan begitu. Nah, mon kaulâ bân panjhennengngan èpangghi bhâghus ta' bhâghus, saè ta' saèna, bila kita sudah meninggal dunia. Maka seorang syair menyatakan, "Innamal mar'u hadisun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a." Orang yang masih hidup itu akan menjadi bahan pembicaraan bagi orang setelahnya. Ghu'-lagghu' mon matè. "Fakun hadisan hasanan liman wa'a," maka kamu harus menjadi bahan pembicaraan, bahan sejarah, bahan omongan sè bhâghus èkaandi' orèng sè memperhatikan sampèyan. Kalimat ka'dinto ngangghuy liman wa'a. Jadi orang yang memperhatikan. Artinya apa? Kita itu hidup dalam setiap hari diperhatikan orang dan direkam orang. Jelas, ngghi? Ghâlânon, ngghi? Rekaman nèka dhâggi'ân bhâkal èpoter mon la marèn matè. San la marè matè, san la èpoter, maka ghânèka pas èkoca' persaksian. Dhâddhi persaksian ka'dinto berangkat dhâri rekaman ghâruwa. Maka persaksian ghâruwa nancep ka lem atè. Bhâghus ta' bhâghus, sabânnè dhâri colo' dhâri atè. Kadhâng èsaksè'è neng è kobhurân, nèka orèng bhâghus napa bhunten? Bhâghus. Aro molè, aobâ. Bân ngoca' apa ghellâ'? Bhâghus. Ta' tomerrè, iyâ. Apa tang dhi' 30 ta' èserraè, iyâ. Polana bâdâ kalimat, "La tasubbul amwat fa innahum qad afdhau ila ma qaddamu." Kau jangan pernah mencaci maki orang-orang yang telah meninggal dunia, karena mereka itu sudah dibalas dari apa yang mereka lakukan. Bahkan dalam sebuah hadis yang lebih spesifik, Rasulullah adhâbuwâghi, kadhiponapa napa? "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Sebbhut ghus-bhâghus orèng matè jârèya. Totop kajhubâ'ânna. Kè mon la jhubâ' parkara, Bu. Emang èpèbhânta bhâghus dâ' remma jâ' rèng pagghun makè èsel-osel pagghun jhubâ'. Pas ngoca', "Arowa pèlak lambâ' kangkor ka tang kalowarga." Arapa, jâ' tang sepèda tomanè tolong, bân. Yâ, bânnè pèlak, yâ, kèco' jârèya nyaman. Jadi, ta' bisa, bhunten. Maka dari panèka, kalau kita, sekali lagi, kalau kita buru èpangghi perannya itu bilâ ampon sobung omor. Keramat ghi' odi' belum tentu keramat bilâ ampon sobung omor. Mangkana jhâ' parcajâ ka orèng sè keramat sè ghi' odi'. Anapa? Karena bisa keramat ka'dinto orèng sè ghi' odi' ka'dinto bisa bhâi terkenal è bhumè, kèng è attas langngè' ta' terkenal sama sekali. Tapè bâdâ orèng sè ta' terkenal neng è bhumè, ta' èbhut-sebbhut è bhumè. Bhender, ghi? Ta' èbhut-sebbhut è bhumè, ta' èbâs-abâs neng bhumè, jhâ' ta' maso' ka YouTube. Musleh nèka sè terkenal bânnè kèng polana dâri anu, YouTube. Nèka sè syuting nè. Nèka ghu-lagghu padâ ta' èpangghi è ajunan Allah, Pak. Bisa bhâi mangkèn malaèkat tadâ' sè kennal sakalè ka Musleh. Lah, sè bâdâ è bâbâ mangkèn nèka, sè bân orèng ta' ènal-kennal sakalè, ternyata è langngè' terkenal. Yâ, jhâ' ngoca' amin, sara ghâllu, kè. Kan berarti sampèyan ngarep ghulâ ta' èdhep sakalè, rè, kan. Dhâddhi ghu-lagghu ka'dinto buru èpangghi. Kalowar kènto karomana kalowar bila kita sudah wafat. Yâ kan bâdâ orèng kan bilâ la sobung omor orèng mata karo, "Adhu, ongghuwân yâ? Tadâ' omor ongghu. Adhu, ya Allah." Ghuru berarti bhâghus, ghuru. Kè Musleh tadâ' omor. "Ya Allah, arapa yâ? Tang onjhângan ghi' ta' marè." Ghuru berarti bânnè èman ka ghul. Èman ka onjhânganna, ghuru. Berarti mon orèng kan ta' patè èman. Yâ ta' nyaman kè, yâ kan, nèka. Bâdâ sè sanèka, anu, tadâ' omor, yâ, Pak. Jhâ' la ri'-bâri', terros sè arep, yâ, maghi buru matè satèya. Lah, kènè bermasalah, kènè. Alhamdulillah, Kè Muzakki ka'dinto jelas perannya. Masjid, madrasah, perannya jelas. Berarti beliau ini orèng bhâghus. Èngghi, orèng bhâghus. Kocok nèka keramat. Èsangghu keramat Ra Mukhlas. Betul. Nyandul mawi ghuru kor padâ kat-sapakat. Apa jelas nèka? Anèka kabbhi. Keramat almarhum. Bangun, apa ngoca'? Molang jhâ' ngonjhâng Kè Musleh. Haram ghulâ segghut konjhângan orèng sakonè'. Kan berarti bânnè dâri ghulâ, berarti. Dâri sè mangkèn sè èparloè panèka. Pasèra? Kè Muzakki. Nah, wah, kocok rampong, orèng. Pa orèng, "Oh, jhâ' èonjhâng, ghi." Bâ ta' toman ngèdhing kabhâr, sampèyan makè èonjhâng ta' entar. Bhender? Bilâ la ta' kenceng, makè èyaterraghi tandhâ, makè èosong tandhâ. Kèng orèng pas bâdâ kasokan. Lah nèka. Nah, ghulâ matora ka Ra Mukhlas, dâmma, Ra. Jomblo, ro, jomblo, jomblo, ro. Ra, dimma jomblo, ro. Jombloan. Nah, nèka orèng nèka. Jhâ' war-kalowar, ra, èdingngaghi, ra. Maka ghulâ ngarep dâ' ka Ra Mukhlas, apa yang menjadi sisi baik dari almarhum, lanjuttaghi. Sampèyan, Ra, mangkèn jangan pernah merasa ditinggal oleh almarhum. Malah mangkèn panèka almarhum sajân-sajân semma' mangkèn. Lho, ma' sanèka. Almarhum dhimèn, Ra, mon ghi' odi', ghi' bâdâ sowarghâna. Panjhennengngan maso' ka kamarra, panjhennengngan alako napa è kamar almarhum ta' kèra onèng. Kèng mon mangkèn napa sè èkalako panjhennengngan ngètek. pon. Kancèng labângnga, pettengngè, onèng. Karena jelas hadisnya, "Inna a'malakum tu'radu 'ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Lakona empèyan, wahai orèng sè odi', èpapeddhâng ka sè tadâ' omor. Dhâddhi mangkèn nèka parappa'na mat-karamat almarhum. Sanèka, nah, empèyan ta' ètinggal, tenang. Torè la, nyamon nyarè compo' bânnya'. Pèlè, pon. Enten ongghuwân. Mon ta' adâ', mon ta' andi', mon andi', ampon, ra. Mon ta' andi' bâdâ compo'. La pèlè, ra, sellè' ghân tong-tong. Jhâ' santrè binè' 800 è roma. Ta' dâlâ pelengngen makè ngabâs. Enten ongghuwân. Èngghi, dhâddhi, jhâ' nèka kancana ana' ghulâ. Satu pidato, ghuru sakanca'an. Kita kira. La bâk-rembâk, pon. Saporana. Dhimèn ghi' ètegghu' almarhum pesantren nèka ta' patè berkembang. Èghântè pottrana, wah, berkembang. Kan bâdâ, kan? Bânnya', ghun bâdâ bânnya'. Dhâddhi bisa bhâi, ra. Nèka kanto mangkèn ghun madrasah. Bisa pesantren ghun lagghu'. Empèyan jhâ' ngocanan, mboten, jhâ' ngono. Polè lora, apa jhât-jhât lora asli. Ghulâ lora ngampong. Bukan ghulâ lora ngampong ghulâ. Kèyaè ngampong ghulâ nèka. Artèna jhâ' sakèng binè ghulâ tadâ' kadâ', usaha molè ka Jember kok, Kè. Ambu dhâddhi kèyaè kola. Dhâddhi ku pensiun, pensiun. Ghulâ nè lora ngampong, nèka lora asli. Masa bakal laga sè lora ngampong? Iyâ, mon aa ghâruwa, lora ghâruwa. Ngampong ka ummina ghâruwa. Ghulâ nè lora ngampong. Kèng mènar moghâ ta' dhâddhiyâ tètè. Iyâ, ghulâ asli ngampong. Eppa' ghulâ rèng tanè, embu' ghulâ rèng tanè, asli. Dhâddhi mangkana ghulâ panèka rèng ngampong, kèng ghun ngal-bâbângal maso' ka Blumbungan. Alhamdulillah, ètarèma. Iyâ, bocor. Mangkana bâdâ duwâ' kèyaè nèng è Madhurâ sama-sama penceramah, sè sami-sami bânnè pottrana kèyaè. Kè Kholil Yasin bân Musleh. Kè Kholil Yasin ghâruwa ponakan Shahrukh Khan. Karena bapa'na nyamana Malik Khan. Shahrukh Khan, Salman Khan, èngghi Malik Khan. Mon ma' ngabâlâ sedikit, man, gimana? Jhâ' Kè Kholil Yasin sè ngabâlâ, dhâddhi bi' ghulâ pon bâdâ apa? Musleh bânnè sami-sami bânnè potona kèyaè, padâ. Anapa Musleh ma' èpakalowar bân Kè Kholil Yasin mangkèn? È zaman mangkèn, mungkin rèng-orèng panèka malè ta' putus asa. Dhâddhi makè bânnè potona kèyaè, mondhuk pabhâjheng, insyaallah ghu'-lagghu' andi' èlmo manfaat. Sanèka. Mangkana, napa polè ka beliau nèka, jhât lalora asli ko. Ètemmo bhujun. Ka Sentol, ka bhuju' ajunan, jelas. Dhi' ghulâ nè sal-sal ta' ètemmo. Dâ' emma tang dhi' rè, kan. Kèng ghun ghulâ bhungana nè pajhât ghulâ nè asli katoronan Nabi, kèng sè bâk awwal. Nabi Adam. Lah nèka ghulâ ta' toman bângal mabâdâ reuni, polana bânnya' ghâllu. Kan kodhu sakabbhiyânna orèng nyonjhâng, Kè. Èngghi. Mon sampèyan kan ètemmo, bânnèna bânnè sapa, dhâddhi kan mabâdâ reuni palèng 1000 jenengan. Ya, lha, jhâ' rèng kita itu hidup ndak bisa memilih harus keluar dari ayah dan ibu siapa. Bhender? Masa ghulâ mèlè? Bâ mon tao mèlè, padâ terro dhâddhi pottrana Kèyaè Rajâ, Kè. Ya, la ta' bisa, Pak. Abâliyâ polè nyarèya tabu'na Bu Nyaè dhi. Ngampongnga, Nyè. Ghulâ dhâggi' pakalowar, Nyè, la dhâddhi pottrana sampèyan. Ndak bisa, sudah. Mangkana, bilâ la dhâddhi pottrana kèyaè, sampèyan la andi' nasab, berarti syukuri bahwa itu memang sudah pemberian Allah. Yang ndak bernasab seperti Musleh, jangan putus asa. "An-nasu min jihati timsal akfa, abuhum Adam wa ummuhum Hawa. Fa iyyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi, fattinu wal ma." Manusia dulu dari sisi derajatnya sama, ayahnya sama Nabi Adam, ibunya sama Hawa. Walaupun mereka itu punya sesepuh yang hebat-hebat, jangan dibanggakan. Kenapa? Sama-sama dibuat dari lumpur dan sama-sama dibuat dari tanah liat dan sama-sama dibuat dari air mani. Adâ' sè èghâbây dâri susu Bear Brand. Ya, mon terro molja, "Fafuz bi ilmin wa la tatlub minhu badala." Nyarè kamoljâ'ân kodhu lèbât èlmo. "Wala tatlub minhu badala." Jangan kamu mencari kemuliaan selain dari ilmu. Anapa polana? "Fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya." Orang-orang itu pada mati semua. "Wa ahlul ilmi ahya." Tapi orang yang punya ilmu akan hidup sampai selamanya. Dâ'emmiyan pottrana nèko mondhuk, pasakola. Dhigghâl makè abâ' la bucco' endâ' remma. Kèng ghulâ matora ka sè hadir sè bâdâ è ka'dinto. Panjhennengngan pabucco'en, panjhennengngan peddhi. Halo? Panjhennengngan ampon la dhâddhi bhâjing, la tengngè sakalè. Tapè mon panjhennengngan è bâkto dhâddhi bhâjing sè tengngè panèka pernah dhâddhi tabing dhâdhâna parjuwangan, insyaallah moljâ na' potona. Sè lagi contona, iyâ ma' wet-ruwet, dah. Jhâ' kita punya sejarah hebat. Siapa? Sayyidina Umar. Korang napa Sayyidina Umar? Jhâ' ghi' ta' maso' Islam matè'na Kanjeng Nabi malolo. Bâdâ sè lebbi hebat. Matè'na Kanjeng Nabi, kè, malolo, ta' bu-ambu. Kèng kadhung sadar langsung dhâddhi tabing dhâdhâna Kanjeng Nabi. San kadhung dhâddhi tabing dhâdhâna Kanjeng Nabi, to-potona moljâ, ma. Sèra? Hafsah. Langsung èkarajhi bân Kanjeng Nabi, ma. Si, langsung dhâddhi mattowana Kanjeng Nabi, ma. Dua, Abdullah ibni Umar. Siapa Abdullah ibni Umar? Pottrana Sayyidina Umar yang menjadi periwayat hadis terbanyak setelah Sayyidina Abu Hurairah. Jadi, padahal lambâ' sèra Sayyidina Umar. Sampè' dhâri sakèng hebatnya Abdullah ibni Umar, oladhi neng kitab-kitab. Beliau ka'dinto bânnè ghun alèm. Napa? Sè palèng hebat. Beliau nèka mon pasa'an bânnè langsung abhuka nasè', langsung abhuka rajina. Bâca ro-nèro mendingan dâjâ. Mènta rempam, rempam, ya. Ampon. Nomer tello', sèra polè? Pèyo'en Sayyidina Umar. Siapa? Umar bin Abdul Aziz. Coma pèyo', kè. Begini ceritanya. Sayyidina Umar nèka mon lem-malem alèng-lèng neng masyarakat. Alèng-lèng, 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 sampè' ngèdingngaghi permasalahan di bawah. Ternyata pas bâdâ rèng binè' dialog bân ana' binèna. Pas adhâbu sanèka, "Bi', bâ'na lagghu' ajhuwâlâ susu, yâ?" "Èngghi." "Jhâ' asli-asli, Bing, lè bâdâ hasèl, Bing. Campurè aèng, roy." "Mon èkala' aslina, Bing, tadâ' hasèl, la jârèya, Bing, nè'-kènè', Bing, konè." "Padâ bâjân can-anan." "Saporana, Mi." "Arapa?" "Ta' èbâghi bân Umar, kan bâdâ perda mangkèn, peraturan daerah." Pas adhâbu ummina, "Yah, makè camporna aèng, Umar bâdâ è pendopo, Bing. Ta' kèra tao, jâ'." Jâ' sakèng mangkèn, nah. "Umar bâdâ è pendopo, Bing, ta' kèra tao." Nèka pas jâwâbânna pottrana. "Mi, in kana Umar la ya'lam, fa Rabbu Umar a'lam." Jâ' sakènga Umar ka'dinto ta' onèng, Mi, jâ' ècamporè aèng, fa Rabbu Umar a'lam. Tapè mon Pangèranna Umar lebbi onèng, Mi. Jâ' ngalèng, jâ', potokorjhot embun. Dhu, kalangkong, Na', engko' ma' èpaènga' bân bâ'na. Sayyidina Umar nèka mèrengngaghi dan melihat langsung. Dengan dua mata beliau melihat langsung bagaimana dialog itu, mendengar langsung. Ghubâr langsung Sayyidina Umar. Anu, adhikanan kata pottrana sè ghi' ta' ngabin. "Mayu, mon nyarè paraban, ya' bâdâ sè mapan." Deh, ini. Ma' cora' bâk rus-menjurus masih kan. Mayu. Tenang, tor, ya, ra. Tor, bâdâ, ra. Apal Qur'an, bânnya', ra. Pottrana kiai bânnya'. Kènè mèlè, tor, ya, ra. Ala bâk-rembâk, tor, ya. Matemu marèn. Dari, pon, dhâddhi pas nèka. Mayu, sapa? Ternyata èabâsaghi sè patot nèka Asim. Asim nè satarètan sareng Abdullah ibni Umar. Rèng pottrana ghi, Asim nè adâna, ka'dinto. Wa, na', tegghu rèng binè' dissa' ro. Kèng sènga' iyâ jhâ' istikharah, patèrès, Pak. Jhâ' sakèng bahasa mangkèn. Kabin, Pak, na', ko' ngèdhing dhibi' jârèya. Èngghi, Pak. Kabin, Pak. Terjadilah perkawinan. Akhirnya dari perkawinan Asim dan wanita yang baik itu memiliki anak perempuan. Nyamana Ummu Asim. Lah, Ummu Asim ka'dinto para rabu, jân remaja, beranjak dewasa, jân bhâghus, jân bhâghus, akhlakka jân ghântheng, jân ghântheng. Pas dhi-budhina ka'dinto dhâddhi parabon. Jadi bahan pembicaraan bâdâ orèng binè' raddhin, akhlakka bhâghus, alimah, salihah. Lah nèka pas paraddhu ka pejabat bâktona ka'dinto. Sèra pejabat nyamana? Abdul Aziz bin Marwan. Dari Umayyah, mon sè ngajhâr SKI, mon dari Umayyah, Abdul Aziz bin Marwan. La ka'dinto hasil parkabinan Abdul Aziz bin Marwan sareng Ummu Asim, akhirnya bâdâ rabu melahirkan putra laki-laki. Sè putra laki-laki nèka bhâi nyamaè Umar bin Abdul Aziz, seorang pejabat yang adil, terkenal dalam, ditulis dalam tinta sejarah, ditulis dengan tinta emas dalam sejarah, beliau itu adalah orang hebat. Artèna para rabu, Sayyidina Umar dhimèn sè nga' kassa', kadhung dhâddhi tabing dhâdhâna parjuwangan, to-potona pas dhâddhi rèng molja. Kata' ghuru sampè' mangkèn kan dalam hadis ndak boleh dibunuh. "La taqtulud dhafadi fa inna naqiqaha tasbih." Jhâ' patè'èn, yâ, kata' jârèya, karena kata' jârèya dung-seldungnga ro bertasbih. Èsolo. Bahkan iyâ. Ta' èpatè'è kèng èsolo, kan. Enten saporana, Ka', saporana. Iyâ, jhâ' rèng ghun ngoca' ro, kata. Iyâ, ta' antar. Sambil mama ngonjhâng ghulâ. Rèng kèyaè ta' ètemmo, kocok kumungkel. Kèng tapè Imam Qurtubi, sè ngarang kètab Tafsir Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, ka'dissa' bercerita. Kata' nè sè ta' ollè patè'èn, ternyata kèng ngargai kabhuju'an kata'. Sanèka carètana. Nabbhi Ibrahim ghulâ nalèkana èontallaghi bân Namrud ka apoy. Kata' nè ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' apoy la marè bhâk-rembhâk sareng Allah. Qul ya. Kata' ka'dinto la marè bhâk-rembhâk sareng Allah. Jhâ' rèng la marè èparènta bân Allah, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hè apoy, cellep, yâ. Cellep, yâ. Masalamet bânnè ka Ibrahim. Dhâddhi Nabbhi Ibrahim èontallaghi ka apoy, ta' bulâ sakalè. AC, kan. Bânnè pas cellep mamatè, kan salju, ro. È budi bulân bâdâ wa salaman, masalamet, kan sejuk berarti bânnè cellep. Sampè' bâdâ sè adhâbu jhâ' sakèng tadâ' wa salaman, Nabbhi Ibrahim sèdhâ kacellebbhân. Dhâddhi tambâi wa salaman, sejuk berarti. Kata' ta' tao. Atoron ngala' aèng, èsabâ' nèng è colon, pas èsebburraghi. Puh! Yâ ta' matè apoy, yâ. Jhâ' ghun colon kata', makè colon Musleh, ta' kèra matè apoy, yâ. Pus, pagghun, pus. Lah, coba, maaf, ini loh. Ketulusannya kata' nèka lho. Polana nyembur apoy ghânèka, nolongna bhuju' rè kan, buyutnya Nabi Muhammad kan Nabi Ibrahim kan tèngghi. Min dzurriyyati Ismail kan Nabi Muhammad itu. Dhâddhi, jujur Nabi Muhammad, ghun nolong neng ghânèka, ghun hanya sekedar pekerjaan kecil kayak gitu, jasa kecil kayak gitu. Akhirnya to-potona ta' ollè patè'è. Maka ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka andi' lembaga ka'dinto nèka. Lembaga bân masjid ka'dinto. Mon ghulâ bân panjhennengngan adukung ka lembaga ka'dinto, adukung ka masjid ka'dinto, makè ghun kènè' dukungna, insyaallah nyapcap ka na' potona. Masa' bakal ka kata'? Èngghi, kan? Lambâ', emba ghulâ panèka dhâri Dhemmabu, nyamana Abdul Ghani. Èkoca' Haji Abdurrahim, dhâri Dhemmabu Bârâ'. Nèka para rabu. Mon bâdâ pasantrèn bhuto lampu lambâ', ghuru, ngadâ'. Dhâddhi trèn pasantrèn ghuru èbhânto bân emba. Sanèka. Kan wah andi' kompoy, anu. Èngghi kata' rè, kan. Èngghi ghulâna. Mungkin emba lambâ' ketulusannya abhânto pasantrèn nèka. Sanèka. Panjhennengngan mangkèn nèka tao, saporan, saporan, saporan. Tèghâl mangkèn ta' abhânto obâng, Ka'. Abhânto morèd bhâi. Mangkèn nèka bânnya' lembaga pendidikan bhuto morèd bânnè bhuto obâng. Bhender? Torè ghâbây. Lè', jini, sanggup aghâjâ' malolo. Ghâbây. Ghâbây, siapaghin pamaso' ka PAUD, pamaso' ka TK, pamaso' lembaga pendidikan, bhunga ghuru. Bah, èpadisiplin dâ' remma mon sakellas dhing katello, Ka'. Ocol mèyan pacerdas sè pon sakellas nèng katello. Èancam morèdda. Bân mon dâ' iyâ mon ta' èpongghâ bân ko. Mbah ngoca', "Ngallèya." Ngoca' kapala madrasah, "Lu, lu, lu, jhân dhi', Cong." Tapè mon enga' pesantren, enga' Tabata, Banyuanyar, ngghi. Banyuanyar, Bettet, ghuru. Pas bâdâ orèng ngoca', "Ngallèya, lè, ngallè." Ambu, ambu, ambu. Bisa madisiplin, ngghi. Ta' hafal nèka, ta' ongghâ, ta' anu nèka, ta' ongghâ. Mon ghun kurikulum, wah, apa, Ka', kurikulum? Jhâ' menterina la posang. Bukan kurikulum merdeka sè tèdhu ta' posang. Kan berarti posang, mon la merdeka. Apa ca'an nèko? Dâlâ kan berarti la dâlâ pelengngen mèkkèr kurikulum jhâ' dhâbun. Jhâ' bâ'na ghântè menteri, ghântè kurikulum, ghântè menteri kurikulum. Adâ' apa cermet sè merdeka? Peca'an la kantha iyâ. Apa ca'an? Karena mangkèn nèka mèkkèrè na'-kana' nèka peserta didik mangkèn nèka kenakalannya semakin canggih, nèkana semakin canggih. Mangkèn nèka mèkkèrè na'-kana' makin canggih. Dhâddhi aghâbây kurikulum, ngene kok, wuh, mabuk, mabuk mangkèn. Merdeka pon. Tao marèn tako' ta' merdeka polè. Dhâddhi, dhâri panèka, kaulâ bân panjhennengngan torè pottrana, sabâ' ka lembaga pendidikan, sabâ' ka madrasah, sabâ' ka ghâr-langghâr. Sènga' la, "Laulal murabbi ma araftu rabbi," ghuru-ghuru langghâr kaulâ yakin, ghuru. Ko' jhâ' sakèng tadâ' pendidik, ko' ta' kèra kennal ka tang Pangèran. Ghuru-ghuru langghâr, ghuru. Kèrèng sè patao ka Pangèran kaulâ bân sampèyan nèka, "Asyhadu an la ilaha illallah," sè sanèka ghuru langghâr. Bhender? Sè matao wujud qidam baqa itu ghuru langghâr. Pesantren nerrossaghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu cè' anu, ada perhatian ka ghuru langghâr panèka. Ka ghuru ngajhi panèka. Karena mereka tuh jasanya jelas. Mala lembaga pendidikan sè bâdâ nèka para rabu, kènto mangkat dhâri ghuru langghâr. Coba nèka. Kèng kaulâ bân sampèyan kadhâng-kadhâng memang selalu meremehkan ghuru ngajhi. Sella para' tellasan èbahas è Bahtsul Masail, bagaimana hukumnya memberi zakat fitrah kepada guru ngaji. La jhân ta' mèlo. Bâ' mata sanèka sampèyan, Kè Musleh. Ini bukan kepentingan Musleh. Wallah, bânnè kepentingan Musleh. Bânnè, Musleh ya, bânnè ghuru ngajhi, tokang pidato. Kèng nèka kaulâ tao dhibi' karena kaulâ bânnè mantan, ghi. Kaulâ nèka lambâ' sabellunna pidato ghuru ngajhi. Berrâ' ghuru ngajhi. Sè ngennallaghi huruf, sè ngennallaghi harkat, sè mateppa' abhâjâng. Mon pesantren ta' rèng kèra nerrossaghi. Lerres napa bhunten? Madrasah-madrasah nèka para rabu, MTs, MA, nerrossaghi. Dhâsar dhâri kamma? Ghuru ngajhi. Ma' pas bisa kaulâ bân sampèyan kaloppaè ka ghuru ngajhi. Sala la pangajhi. La ta' ètemmo rèya anan sapa, la temmo la dâteng anyar polè. La ta' èpasra'aghi bân eppa'. Èpasabbhâr, Muhlas. La karo sanèka, pon. Oh, mon mondhuk ka pondhuk. Wah, molja nèng jhâ' rèng sorang sè ngaterraghi rèng 50. Rèng 50, bâdâ sè tos saghâmi'. Tos saghâmi' asli, orèng Sumenep tos saghâmi'. Sanè tanya'aghi bi' kaulâ, sèra sè mondhuka? Nèka. Nèka nè, Pak. Sè ngaterraghi rèng tos saghâmi'. Coba ghuru ngajhi nè, ta' osa tos saghâmi'. Kadhuwâ, terraghi pan bân embu'en. Ijâ' nerraghi malolo. Yâ, masa ta' tao, ah. Sampèyan mau ngoca', saporan, saporan. Bagaimana, Kiai, sampèyan kok bicara seperti itu? Apa sampèyan ndak berakhlak? Kenapa? Orang ngajar ngaji dan ngajar itu, ngajar pendidikan agama, kenapa kok yang sampean bahas itu adalah bayaran-bayaran gaji dan gaji? Saporana, Ka'? Saporana. Gajina tokang bârâmpa mangkèn? Jhâ' tos 50, tos saghâmi'. Betul? Membangun infrastruktur tos 50, tos saghâmi', ghuru 30 taon rempa', Ka'. Tapè ana'na sampèyan èbângon karakterra, èbângon akhlakka, èbângon èlmona, padâ apa? Arè pidato belli sarèna. Wallahi, Ka', wallahi, wallahi. Kaulâ tidak punya kepentingan untuk pribadi, tapi kaulâ mator tentang guru-guru ngajhi. Enten, wong. Sampèyan, Mbah, ngoca' sapanèka. Pola anu, boy, tèngghi Ki Musleh. Pamarènta, pamarènta èngghi mon andi' dana. Empèyan, kok, pamarènta. Oli santrè nèka. Oli santrè. Dhâddhi, dâ' remma ta, sabbhân minggu ta pakè, duh, ya Allah. Ta' tao sè mator. Ini. Bâdâ mantona, bâdâ mantona Kè Sentol, jhâ' rèng satarètan bân Kè Haidar. Sè anu, Kè Ilyas, Kè Ilyas. Kedungdung. Kedungdung. Kè Ilyas nèka abana, asmana Kè Khotib. Kè Khotib nèka andi' aba nyamana Kè Dahlan. Kè Khotib nèka lambâ' ngajhi ka Syaikhona Kholil. Lah, ngajhi ka Syaikhona Kholil nèka Kè Khotib nèka. Polana hatam Fatihah, ampon ta' osa du-ghâridhu kipas, ampon, Ka', ghulâ toron, ampon. Arapa jhâ' la ghellâ'? Lah, lah, ghulâ toron, ampon, ampon. Aganggu, ampon. Dhâddhi Kè Khotib nèka ngajhi ka Syaikhona Kholil. Ngajhi nèka. Sè ètes sareng Syaikhona Kholil ayat napa, Ka'? Fatihah, ghun. Sampè' waladhdhallin. Polana hatam Fatihah, abana Kè Khotib nèka bhunga talèbât. Polana pottrana la hatam Fatihah. Sabâb nèka kan rukun dalam sholat. Rukun qauli, kan? Duh, alhamdulillah, tang ana' la hatam Fatihah. Dhâri sakèng bhungana, abana Kè Khotib ka'dinto pas mabâdâ tasyakkuran, nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Fatihah. Bânnè 30 juz, Fatihah. 30 juz, bâh, ghun tellor. Mon bâdâ. Adhu, binè'an. Bâgiyân patelloran. Adhu, akopa'. Mè' padâ sama perasaanna sakalè. Mandhâr dâ' budi rè pas ngoca'. Ma' ngonjhâng Kè Muslim, la mola. Kèyaè ta' ètemmo karo'na, ghuru. Waalaikumsalam warahmatullah. Èsangghu cerrè' ngararèngan dâjâ. Empon, empon, ghuru sapèra. Si, dâ' iyâ ra, kan. Dâ' jârèya ko' peggel sè lebur jârèya. Mon pas peggel padâ apa sakalè. Ah, ma' ghellâ' anu. Ma' ghellâ'. Ya Allah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ghuru ngajhi, ghuru ngajhi. Mangkana mon jhâ' ponten, kaulâ ghuru ngajhi nèko lagghu' manabi sèdhâ, salamet. Polana dâ' polè sè èajhârraghi Qur'an, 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 dâ' polè. Ta' èarghâi. Kan molja. Ko' lagghu', wah, peddhângan, sè dâpa' ka alam kobhur. Kèng tèghâl ghi' jhâ' pas mènta sèdhâ, ghi. Jhâr ghi' salamet, ah. Jhâr ghi' lanjhâng omor. Mèlè bâdâ mendidik. Karena ini kan ghuru ngajhi. Molja, Ka'. Ghuru ngajhi ini mengantarkan, tokang pidato menunjukkan. Muslim ini ghun menunjukkan. Bâ' marèn molè, ngallè polè konjhângan. Menunjukkan. Mon ghuru ngajhi, lagghu' tatemmo polè. Du malem diantarkan, mengantarkan. Dhâddhi mon Muslim hanya menunjukkan, berarti tidak jauh beda bân Google Map rowa. Jhâ' rèng menunjukkan Google Map, lopot-lopot mono lo. Nèng konjhângan kaulâ ka Malang Selatan. Ya Allah, pas èberri' Google Map. Belok kiri, kobhurân, Pak. Dâ' emma', nyah, kopi kaulâ. Kan binè' kaulâ. Oh, dâ' emma' arè nyah, kopi kaulâ. Google Map. Tapi mon mengantarkan, mon mengantarkan, sèpa'. Lah, kèyaè nè ghuru ngajhi mengantarkan. È kamma dâlem ghi' mon sèghi. Torè, terraghi. Dâpa' jâ, ya terraghi. Ghulâ ghi' buru. Posang ta' temmo karon. Bâdâ monyè hadrah. Bi' ghulâ lem abâli ka kiri. Pangoca', "Saè, Kè. Terros ka lao'." Arè kemma sè bhendher kan. Dhâddhi ghulâ bâ' nglawan, bâdâ gang polè, wah, neng-neng ghulâ tonjhu'. Tarèng bâgiyân tarèng. Sèrè, Kè. Kè Muzakki, oh, lao'. Abâ nèka ma' monyè terbang nè, bânnè ghulâ, Kè Malik. Teppa' ghândhing dhibi' kèya, Kè. Teppa' ghândhing dhibi'. Kèng senioran kassa'. Èngghi. Dhâddhi, alhamdulillah, para rabu. Dhâddhi, mengantarkan. Mangkana sampèyan Jhâ' sampè' paloppa ka ghuru ngajhi. Mon andi' rejekkè sampèyan, cabisin. Cabisin. Mon terro barokah, ongghuwân nèka. Bânnè hoak rèya. Bânnè hoax rèya. Nyata, ongghuwân. Nyata. Ngandhâ jâ nè sè pas salamet. Bânnya' peran ghuru ngajhi. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanil hikmah, sarafa dzalika anhu." Allah bilâ kasokan matorona musibah ka bhumè, pas èoladhi bi' sareng Allah. Ma' ghi' bâdâ rèng morok Qur'an. Burung pas musibah, ghuru, ka? Emang neng, ya. Ghuru ngajhi ta' iyâ, jhâ' bisa, kan? Ayo, kan? Torè, jhâ' dâ' remma. Bâk-rembâk nèka. Wah, ngoca'. Oh, malah bânta sombhângan. Lembaga pendidikan ya bânta sombhângan sala. Dâ' sombhângan pagghun sala. Ayo, ta' orang. Ta' osa tarowan embi' kènè' ghâllu. Sapèlè musin. Ghulâ è compo' nèka. È compo' nèka. Santrè 1.500 bi' ghulâ ta' ètarè iuran sakalè. Dhâ'âr 2 kintal saarè. 2 kintal, kan la tao dhibi' padâ dhâ'âr santrè, man. Lapar, ro. Maronjun langsung, ro. Kan nyèntong dhibi', kan. Pas la ètanya'aghi, "Yâ abi', Cong, èko?" "Mellang." Jhâ' montang santrè, jhâ'. "Mellang, èko." Iyâ, Cong, iyâ, Cong, kok. Mondhuk dinna' mon ta' lempo rogi. Itu pun ghulâ nèka sala, padahal la èdhâ'âri, itu pun masih sala. Apa polè jhâ' bâdâ iuranna. Dhâddhi, ra, mon bâdâ sè nyala'aghi, bâdâ iuran, dâ' iuranna, apa pon bâdâ sala, ghulâ pon. Sè la jhâ' ding-ngèdingngaghi. Sè pentèng abâ' la ta' sala mètorot Allah, ta' sala mètorot Rasulullah, abâ' la ampon ajhâlân nèng èko ridho, ra, bismillah, mangkat. Dhâbuna Kè Kholil As'ad rowa, "Sapa bhâi mon orèng sè malolo ngèdingngaghi bhântana orèng sè malolo, kor dâ' iyâ, kor dâ' iyâ, kor dâ' iyâ." Jhâ' rèng ta' bhendher. Mon pas malolo atoro' bhântana orèng, ta' kèra dhâddhi orèng. Lerres ghi, Pak? Sè saè dâremma. Bilâ la ta' sala, bilâ abâ' ampon la bâdâ è jhâlân. Mon mangkat. Kecuali pajhât bâdâ masukan sè saè. Conto, kellas nèka ra pola ta' patè saè ra nèka cè' copèna. Torè rajâi torè. Nèka ghulâ nangghung du kellas, kan jahèr. Mon dâ' iyâ, nèka cora' korang lèbâr nèka ra. Pola bongkar saè. Marè soro nyoro bongkar, pas èlang orèng. Hah? Ma' kaè nemmo lako. Napa polè mangkèn la ra'-para' nèng ngastètè nèng. Kor dhâddhi ra. Bongkar torè, Pak. Apa jhâ' bongkar, jhâ'? Ta' jâgâ polè. Tèghâl, kalanang tennang bhâi, kalanang tennang. Ter nemmo rejhekkè laèn, ghi. Ter nemmo rejhekkè laèn. Tèghâl mon kèran ta' apa ghun èkowa. Èdu'aaghi kèyaè, dhuli marè kok. Wah, bilâ sè marè mon ghun èdu'aaghi mon. Mellèyaghi semmèn, pas buru du'aaghi. Ental, ghi. Mangkèn nèka tren pesantren nga' Sidogiri napa, ghuru? Mangkèn nèka membenahi ekonomi pesantren. Aèng mangkèn nèka bânnya' dâri pondhuk mangkèn. Èngghi. Labini tabâta, Nuri, napa'an santri, bâdâ nènan, Sumenep. Sumenep. Cellep. Cellep. Bâdâ sè merek Kobâsa. Ghulâ aghâbâyâ. Kèng ghi' dalam proses. Merek ghâdhi ghulâ èdingngaghi ghi. Komikil. Adhu, arapa jhâ' tang pèssè. Mè' orèng mè' Komikil. Arapa jhâ' tang pèssè. Engko' sè ngabiayana. Nyamaè bi' ghulâ, Komikil. Iyâ, napa? Enḍâ' masalah ghi. Dhâddhi Komikil. Abâgi bâjâna, aghâbây toko. Posang Jaya. Iyâ, arapa? Posang Jaya. Dhâddhi orèng la posang mellè ka kèyaè. Mon Komikil la, mon ghun pakè nèka kan panas nèka. Bhuto pacè' cellep, kan. Komikil, kok. Tèghâl. Makè la, aghâbây proses, kan. Wina kana, ampon, ghi jhâ' nyamè. Apa jhâ' nengko neng-neng? Mon ta' paju, kepandiya. Kawan dia. Kosèna nyamana komèghel, jhâ' kobâsa la bâdâ. Èngghi. Kobâsa la bâdâ, cellep la bâdâ. Komèghel ghi' tadâ'. Juwâl ka kamma, pècan ghulâ, jhâ' pessen ghulâ. Èkapandiya dhibi' mon ta' pajhât. Dhâddhi panjhennengngan, torè, dhukungngaghi kanto. Nèka ghulâ ta' nerrangngaghi maulid, Ka'. Sampèyan mangkèn nerrangngaghi maulid, tapè ghulâ mangkèn nèka terro matoro' anèka, polana nèka dhâggi' la ètinggal bân almarhum. Dhâddhi ghulâ jhât lakar nèka pèkkèran, ko' kodhu abahas tentang lembaga pendidikan di sana, abahas masjid di sana, ghulâ matoro' anèka la mohlas mènè. Apa? Ghulâ jârèya maulid, tapè essèna ghulâ molaè ghellâ'. Apa? Lèngsèr dâri maulid, jhâ' rèng nèka lalampan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi napa bhunten? Napa ta' mèreng carèta sampèyan bâdâ orèng èbuk-tebbuk bân malaèkat? Pas èambuwi. Pas usul ghi. Ma' usul can ghulâ. Mambu malaèkat. Jhârèng lembu. Jhâ' mon la neng-enneng. Mambu malaèkat. Èpadâ'remma, èpoppo dâ'remma bân bi' ko'. Jhâ' wa'anan bân ngajhi Qur'an. Ha, ayo. Mangkana ulama jelas. Ghulâ mangkèn neng Al-Buraqatul Mahmudiyah fi Syarhi Thariqatil Muhammadiyah, ka'dinto èsebbhuttaghi bâdâ dalil fihi tanbihun ala intifa'il walidain bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Nah, makanya mana? Di sini ada perhatian bahwa orang tua dua sè la tadâ' omor, arèya langsung bisa ollè ngambil manfaat dâri ibadana ana', bhâghus èhususaghin maupun ta' èhususaghin. Dhâddhi pottrana sampèyan sè ngajhi kanto ghâruwa. Sampèyan sobung omor, adâ' ghi salamet sampèyan. Barokana sèra? Sè ngajhâri Qur'an. Enga' panjhennengngan mangkèn, saporana. Panjhennengngan kan hadir untuk Ki Muzakki. Adu'aaghi Ki Muzakki. Bhender. Ki Muzakki nèka mangkèn la èsadhâkaè bân pottrana. Èsadhâkaè sareng rajina. Maso' ka Ki Muzakki ampon. Sret. Maso'. Panjhennengngan nèka para rabu ta' kèra èkorangè ghânjhârânna sareng Allah. Panjhennengngan sè hadir ka ka'ènto-ka'ènto, ghânjhârânna langsung maso' ka rèng seppona panjhennengngan sè sobung omor. Dâri dalil panèka. Èngghi. Loh, kan ka'ènto sè mabâdâ tuan rumah, Ki Musleh. Apa sanggup matematika enga' neng SD ro, di? Bilâ la èkorangè, bâh, tadâ'. Allah itu matematikanya tidak ada pengurangan, tapi berlipat gandaan. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Bahkan tadâ' kalkulator dina Allah panèka. Tadâ' kalkulator. Bi ghairi hisab, bro. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab." Paghi' nyarèyaghi kalkulator, jhâ' la bi ghairi hisab. La ta' neng bitong, rosak kalkulator. Jadi begitu. Dhâddhi nè sadhâka panèka maso' ka Ki Muzakki. Ka sè hadir maso' ka rèng seppona. Sè nyaè sareng ramoh la sè nyarè biaya, pagghun èkaandi' kennèng kasango ka akhèrat. Berarti padâ ta' lowang, padâ ta' lowang. Itulah indahnya kita jadi orang Islam. Musleh apidato nga' panèka, maso' ka eppa' ka embu', pon. Kan padâ tadâ', pon. Maso', pon. Dhâddhi mangkèn marèn pinda polè, maso' polè. Pokon, torè sampèyan palebur lako kabhâghusân. Karena terus terang, terus terang, Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, ulama dari Uzbekistan, ketika ditanyakan, "Kiai, annal walidain mata sakhitain alal walad." Mangkèn bâdâ rèng seppo duwâ' nèka sobung omor matè ngennes ghârâ-ghârâ dhusana ana'na. Ana'na nèka korang ajhâr, Kiai. Nèka ghârâ-ghârâ ana'na korang ajhâr, pan bâdâ embu' ta' sabbhâr dâlla sobung omor. "Fahal yumkinuhu an yurdiyahuma ba'da wafatihima?" Bâdâ'â, Kiai, cara mènta sapora ka eppa' bân embu' sè ampon sobung omor? Apa kata beliau? "Bal yurdiyahuma bi thalathati asya." Kala' tello' kalakowan jârèya, insyaallah bhâkal maridho. Tapè ternyata sè sabâ' rèngkèng partama bânnè sadhâka. Bânnè napa? Sè sabâ' rèngkèng partama apa? "Ayyakunal waladu shalihan fi nafsihi, li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min sholahi nafsihi." Pabhâghus lakona ana'na, pasèpa' lakona ana'na jârèya, karna tadâ' kalakowan sè palèng mabhunga ka eppa' bân embu' sè tadâ' omor, kacuali bhâghus lakona ana'na. Anapa? Bilâ bâdâ bhâghus ka'dinto langsung kèrèm, bân tadâ' bâktona. Tadâ' bâktona. Samè sareng ka'dinto, Ka'. Panjhennengngan èdhâ'ârin marèn. Bâdâ, ra? Bâdâ. Sobung, sobung, sobung. Sobung kèra, empon nèka pon ghi. Bâng ghi pateppa' nèka, ra. Malè tadâ' tèntè'an ghâruwa, na. Berarti ghânèka ghun, Pak, marèn, Pak, molè marèn. Bâdâ remma polè. Lah nèka aèng nèka. Kan sadhâjâ kan tuan rumah, èngghi. Ènom, Pak. Sret, pèrèngngaghi. Ènom. Marè nèka empèyan sè ghânèka èkatana' bân empèyan. Dhâddhi dârâ, Pak. Dhâddhi dârâ. Sadhâjâ kan tuan rumah sè dhâddhi dârâ nèka lagghu empèyan abhâjâng sobbhu. Maso' polè ka Kè Muzakki. Mangkana rata-rata neng dâlem hadis nè, it'amut tho'am, bânnè aberri' pèssè. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adhâbu, "Fattashtul a'mala kullaha." Engko' rè la marè neliti kalakowan bhâghus, marè teliti kabbhi bi' engko'. "Fama wajadtu fiha afdhala min it'amit tho'am." Engko' ghi' ta' toman nemmonè kalakowan sè lebbi bhâghus katèmbhâng aberri' dhâ'ârân. Anapa? Langsung dhâddhi energi. San dhâddhi energi. Apa sè èkalako? Abhâjâng, maca sholawat, kabbhi maca istighfar. Langsung, Pak, takèrèm ka orèng sè asadhâka. Allah. Berarti sèpa' rè bâ'-abâ'ân nè. Mau maso' kapan pun, Kak? Boh, eppa' ghulâ bân embu' ghulâ ghi' ta' ghi' sehat, ghi. Padâ remma ghânjhârânna. Mellè ka sango ghu lagghu' ka akhèrat. Ah, sampèyan ka sango kèya. Demikian yang bisa saya sampaikan. 7.30 lagi. Sampèyan ghi' ta' marè tahlilan, ghi' ta' marè napa, èngghi? Èngghi. Lar moghâ lembaga nèka dhâr sajâna saè. Masjid makmur. Kaulâ matoro'a masjid ghi, Ka', ghi? Masjid pamakmur, terutama sobbhu. Sobbhu ghuru adalah adzan yang tidak dirindukan. Polana orèng tidak ada yang merindukan adzan sobbhu, tèdung, bânnya' sè tèdung. Kan èberri' nèng duwâ' bi' Allah nèser ghuru, Ka'. Nèser èberri' duwâ', ma' duwâ', kadhâng bâdâ sè ta' paju, bânnya' sè ta' abhâjâng sobbhu kadhâng. Dhâddhi mamakmur, insyaallah sampèyan mènabi memakmurkan masjid ka'dinto dapat nadhrah khusus dari Allah, penglihatan khusus dari Allah. Pajhât berrâ', Ka', sholat berjamaah nèka berrâ', kèng dinè jhâ-kajhâ, jhâ-kajhâ. Èngghi, terutama ka tatangghâ sè semma'. Ghuru palèng rajâ cobân, polana cè' taona, ghuru. Bhâjâng Jum'at, adzan bârâmpa rè la. Harus kan sataon, sataon tatangghâ, ro. Adzan pertama, wah, abit ghi' aroko' polè. Adzan bârâmpa, ro? Kedua, aroko' polè. Sapa sè maca khotbah? Ustad rèya. Abit, ro. Minta tolong masjid kan, minta tolong. Sè ka'dinto pamator, mènabi bâdâ bhârâng sè lerres, mènangka kèng fadhol, mènabi bhârâng sè sala, nyo'ona pa'-pateppa'aghi dhibi'. Al-Fakir Muhammad Musleh Adnan, sè fakir èlmo, fakir akhlak ka'dinto nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.